Banyu pasang rob menyebabkan sejumlah wilayah di Banjarmasin tergenang banyu. Walaupun sifatnya pasang surut, namun masih ada sejumlah titik nang digenangi banyu dikarenakan drainase kada berfungsi dengan baik wan normalisasi sungai kada berjalan baik, hingga menimbulkan genangan wayah curah hujan tinggi diiringi pasang banyu laut. Pasang rub menyebabkan sejumlah wilayah di Banjarmasin tergenang banyu. Walaupun sifatnya pasang surut, namun masih ada sejumlah titik nang digenangi banyu. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV usai rapat dengar pendapat bersama Dinas Pekerjaan Umum wan Perumahan Rakyat Banjarmasin di ruang mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, baisukan Kamis 9 Desember 2021 menilai penerapan tata ruang di Banjarmasin masih belum maksimal dikarenakan drainase kada berfungsi dengan baik wan normalisasi sungai kada berjalan baik hingga menimbulkan genangan wayah curah hujan tinggi diiringi pasang banyu laut. Politisi Partai Gerindra ini pun menyatakan masih banyak nang harus dilakukan pembenahan supaya persoalan genangan banyu ini kada terjadi lagi, kada hanya di jalan maupun di permukiman. Menurut Muhammad Isnaini, walaupun kondisi geografi Banjarmasin sudah berada di bawah permukaan banyu laut, bila infrastrukturnya tertata dengan baik, maka aliran banyunya pun akan lancar masuk ke sungai-sungai. Ya, kita melihat memang tidak maksimal tata ruang kita, bahwa bagaimana izin yang dikeluarkan misalnya berkenaan dengan bangunan-bangunan yang ada di apa, ruko maupun ini. Hari ini kan kita mendeteksi bahwa jalan di Sulawesi di dekat Masjid Jami itu kan terbangun ruko. Logikanya sangat dekat dengan trotoar. Iya. Padahal secara aturan itu kan minimal 10 meter mundur dari tepi jalan. Tetapi kan bisa berdekatan, karena tadi diinformasikan bahwa apa, bahwa izin itu sudah dibuat. Tapi kalau izin itu sudah diterbitkan, seharusnya ada revisi karena itu sudah menampar apa, regulasi yang dibuat oleh kita seolah-olah perizinan itu bisa dibeli seperti itu. Muhammad Isnaini berharap instansi terkait harus saling berkoordinasi dengan SKPD lainnya, terutama masalah perizinan pembangunan rumah atau bangunan nang berdekatan dengan jalan maupun sungai.